Pamiarsa, rekayasa lalu lintas pacang kamargiang ring wewidangan Bajra Sandi Renon Denpasar, ritatkala pet aya pawai pamungkah Pesta Kesenian Bali PKB 2025. Dinas Perhubungan Provinsi Bali pacang nglaksanayang sistem buka tutup antuk mastikayang pawai mamargi antar. Rekayasa lalu lintas marupa pengalihan arus tur maning sistem buka tutup jalan pacang kalaksanayang Dinas Perhubungan ring sawatara genah antuk nepasin kemacetan lalu lintas. Margi ring wewidangan Monumen Bajra Sandi, utamanyane ring Jalan Raya Puputan pacang matutup ajebos, mawinan PKB pacang kabungkah. Antuk nglaksanayang pet aya kakawitin saking ajeng Monumen Bajra Sandi. Punika mawinan majeng krama sane nglintang mangdane ngrereh margi tiosan, utawi anutin pawarah sane sampun kauduhang olih petugas ring lapangan, sane rauh saking baga kepolisian, Satpol PP saha Dinas Perhubungan Provinsi Bali. Rekayasa lalu lintas kamargiang ngawit galah 12 tengai kantos acara pawai puput sawatara galah 5 sande. Acara pembukaan PKB, kami dari Dinas Perhubungan Provinsi Bali telah menyiapkan rencana manajemen dan rekayasa lalu lintas, disertai dengan ini, penugasan personil di lapangan. Pada saat pembukaan nanti kita akan lakukan pengalihan arus karena memang lokasi yang akan dipakai adalah di Jalan Raya Puputan, sehingga harus ada pengalihan arus dari timur maupun dari barat. Untuk pengerahan personilnya juga nanti akan kami berikan untuk pengamanan agar masyarakat tidak terjebak masuk ke lokasi acara. Karena di sini ada penutupan jalan, jadi ada beberapa ruas jalan yang ditutup. Jadi mohon izin saya sampaikan, itu adalah Jalan Raya Puputan, itu dari simpang Taman Janggan sampai dengan simpang kantor Disperindag. Kemudian Jalan Insinyur Haji Juanda dari simpang timur kantor gubernur sampai simpang Pos Pol Renon. Kemudian Jalan Kusuma Atmaja dari simpang DPRD sampai dengan simpang BPD. Kemudian Jalan Basuki Rahmat, Jalan Letjen S. Parman, dan Jalan Doktor Muwardi. Ini merupakan ruas-ruas jalan yang ditutup pada saat pelaksanaan pawai atau pet aya PKB. Krama sane pacang ngaksiang acara pet aya, kaaptiang sida rauh ngriinin mawinan pacang wenten penutupan margi, sane matetujon nambakin kemacetan lalu lintas. Kaaptiang krama sida ngawigunayang transportasi umum antuk nambakin kemacetan. Genah parkir taler sampun kasiagayang ring kantor-kantor pemerintah miwah ring wewidangan lapangan Renon. Ekayana, Bali TV.